מה טוב אהליך יעקב כו', ס'איז פסוק שטייט מה טוב אהליך יעקב משכנותיך ישראל. איז ווי ער גייט רעדן שפעטער אין די מאמר, אז ס'איז דא א דבר וואס איז אין די פסוק דארף מען פארשטיין וואס איז די טייטש אז שטייט מה טוב אהליך יעקב, א לשון ביי יעקב שטייט לשון אהליך, משכנותיך ישראל, בפשטות אהליך משכנותיך, ברענגט וויל מען מיט צוויי ווערטער ארויסברענגען די זעלבע זאך, די פלאץ פון וואוינען, א אוהל צו א משכן, עס איז א ענין פון א מקום דירה. איז פארוואס דא שטייט מה טובו אהליך יעקב, די לשון ביי בנוגע צו אוהל שטייט דער ענין פון די שם יעקב דווקא, און ווען ס'שטייט משכנותיך דא שטייט ישראל. וואס נוצט מען דא די די נאמען יעקב און דא די נאמען ישראל? דאס דאס גייט ער מסביר זיין שפעטער אין די מאמר סוף מאמר. פיין. איז כדי צו פארשטיין דאס הייבט ער אן מיט נאך א זאך. להבין מאמר רז"ל כל הקורא לאברהם אברם עובר בלאו. שנאמר ולא יקרא עוד שמך אברם. גמרא שטייט אז וואס היות אז שטייט אין פסוק אז לא יקרא עוד שמך אברם. איז ווען מ'רופט, ווען מ'רופט אים מיטן לשון לשון מיטן נאמען אברהם איז מען עובר בלאו פשוט. פרעגט די גמרא אויב אזוי למעט הקורא ליעקב יעקב הכי נמי, ס'איז דאך נישט זיכער נישט אזוי. עס איז דאך פאראן אסאך יעקב'ס, ס'איז נישט ס'איז נישטא קיין איסור רופן אים מיטן נאמען יעקב. זאגט די גמרא, שאני התם דהא דאדרי אקרא. פסוק אליין געפינט מען אסאך מאל די נאמען יעקב אפילו נאכדעם וואס די תורה האט, וואס דער אייבערשטער האט געהייסן יעקב לא יקרא עוד שמך יעקב אלא ישראל, זעט מען פון דעם אז עס איז נישטא קיין לאו צו רופן אים מיטן נאמען יעקב. עס פארשטייט זיך אז מען דארף פארשטיין הא גופא, דאס איז א ראיה טאקע אז עס איז נישטא קיין איסור, אבער די הבנת הענין דארף מען פארשטיין, פארוואס דא ווען דער אייבערשטער האט אים געזאגט, האט געזאגט צו אברהמ'ן, האט אים געזאגט לא יקרא עוד שמך אברהם אלא אברם, איז געווארן א איסור, האט ער געמיינט אן אופן פון א איסור, אז ס'איז געווארן א איסור צו רופן אים מיטן נאמען, צו אים רופן מיטן נאמען אברהם, און דא איז נישט געווארן קיין איסור, דא איז פארקערט, ס'איז געבליבן, עס איז נאר א נאך א נאמען, וואס וואס איז טאקע טייטש אין דעם? זאגט ער והענין שאי אפשר לבוא ולהגיע למדרגת ישראל כי מקדימה תחילה מידת מדרגת יעקב, ס'איז על פי פנימיות הענינים איז אברהם אדער אברהם, יעקב, ישראל, דאס איז פארשידענע מדרגות. מדרגת אברהם איז אן אנדערע מדרגה אין עבודת השם ווי די מדרגה פון אברהם. אז איצטער אז ס'איז דא א מדרגה פון עבודת השם באופן של אברהם, איז דארף מען שוין נישט האבן די פריערדיגע סוג מדרגה. ס'איז געווארן א נייע סדר אין עבודת השם. נישטא דארט אריינגיין אין דעם, דאס איז מוסבר אין די מאמרים אין לך לך, אין מאמר תורה אור, די מאמר לך לך. די נקודת הענין איז אז אברהם מיינט א נייע סדר פון עבודה אז ער קען אויך אראפקומען ברענגען אלוקות אראפ אין עולמות אויכעט, דאס איז די ה', ה' איז א ענין פון המשכת אלוקות בעולמות, און דאס איז דווקא דורך דעם וואס מ'איז ממשיך פון גאר א העכערע ארט, דורך ממשיך זיין א העכערע ארט קען מען עס אפילו אראפברענגען אזוי נידריג אויכעט אין עולמות, און דאס איז דא נישט דארט אריינגיין אין דעם, אבער על כל פנים פריער איז די סדר געווען אז ס'איז נישט מ'האט נישט געקענט האבן אזא סארט סדר אין עבודת השם, עבודת השם האט געדארפט זיין מ'זאל בלייבן העכער. איצטער איז די סדר אין עבודת השם אז מען דארף אז דארף אברהם מען דארף אראפ ברענגען אלוקות אין עולמות אויכעט איז נישט די טייטש אז ס'איז געבליבן א ארט פאר א סדר פון אברהם יעצט איז די סדר אברהם מען דארף אויכעט אלעמאל אראפ ברענגען אלוקות אין עולמות ס'קען נישט ס'איז נישטא א ארט פאר די פון די עבודה פון אברהם אבער ס'רעדט זיך וועגן דער ענין פון יעקב און אברהם און יעקב און ישראל כאטש אז דאס איז זיכער צוויי מדרגות אין עבודת השם און ישראל איז א העכערע עבודה ווי די עבודה פון יעקב. מ'וועט זען שפעטער, אבער ס'איז געבליבן אז ס'איז דא א ארט פאר די עבודה פון יעקב. ס'איז מ'קען, אזוי ווי ער זאגט דארט די לשון, מ'קען נישט, מ'קען נישט האבן די עבודה פון ישראל אן פריער האבן די עבודה פון יעקב. ס'איז געבליבן די סדר אז כדי צו אנקומען צו די מדרגה פון ישראל דארף מען פריער אנקומען צו די מדרגה פון יעקב. דער אמת איז ווי ס'ווערט אפגעטייטשט שפעטער אין די מאמר איז עס נאך טיפער. ס'איז נישט נאר אז ס'דארף זיין די סדר העבודה אז פריער דארף מען האבן יעקב און נאכדעם ישראל, נאר כאטש אז ישראל איז א העכערע מדריגה, אפילו ווען מען קומט אן צו די מדריגה פון ישראל דארף אלעמאל בלייבן אויכעט דער ענין פון יעקב, אזוי וועט אזוי וועט זיין אזוי וועט ער טייטשן שפעטער. דא זאגט ער נאר פשוט אז מען דארף כדי להגיע למדרגת ישראל דארף מען האבן די מדריגה פון יעקב, אבער קומט אויס שפעטער נאכמער, אז מ'דארף אלעמאל אנקומען צו די מדריגה פון יעקב, מילא איז כאטש אז ולא יקרא עוד שמך יעקב אלא ישראל, איצטער קען מען טאקע אנקומען צו א העכערע מדריגה, ביז ס'איז געווארן, ביז ער האט אים געגעבן די נאמען ישראל איז די עבודה געווען נאר עד כאן און נישט העכער, איצטער קען מען אנקומען נאך נאך העכער, אבער ס'איז געבליבן אז מ'דארף האבן אויך די עבודה פון יעקב. והנה. ביעקב כתיב יעקבני זה פעמי, די נאמען יעקב קומט פון די ענין פון, איז מלשון ויעקבני, די ענין פון רמאות, האט מרמה געווען, אפגענארט, איז עשו האט געזאגט, לכן דערפאר הייסט ער יעקב ויעקבני זה פעמים, האט אים אפגענארט צוויי מאל. דאך הייסט אז היות אז יעקב איז אויכעט א מדריגה אין עבודת השם, מען האט געזאגט פריער, איז פון דעם פארשטאנדיג אז ס'איז דא צוויי מדריגות אין מדריגת יעקב, דאס הייסט אז ס'איז דא יעקב און ס'איז דא ישראל, און אין יעקב איז דא צוויי מדריגות. ווייל דער ענין פון יעקב איז דאך קומט דאך פון די לשון יעקבני, איז דאס ויעקבני זה פעמים קומט דאך אויס אז יעקב איז דא צוויי מדריגות. דאך איז בסך הכל איז דא דריי מדריגות, אבער די ערשטע צוויי זענען שייכים זה לזה, זענען שייך צו מדריגת יעקב, דערנאך איז דא א העכערע מדריגה מדריגת ישראל, און שפעטער אין די מאמר וועט ער אויכעט מסביר זיין ווי די צוויי מדריגות פון יעקב זענען נישט סתם צוויי מדריגות אין די עבודה פון יעקב, נאר זיי זענען פארבונדען מיט דער ענין פון יעקבני, עס דארף זיין באופן של רמאות, אבער דאס וועט מען נאר זען אסאך שפעטער אין די מאמר. אקעי. להבין זה, צו פארשטיין וואס זענען די דריי מדריגות, די מדריגה, די צוויי מדריגות פון יעקב און די מדריגה פון ישראל, צריך להבין תחילה הקושיא, די באוואוסטע שאלה למה ירדה הנשמה לעולם הזה בכדי שתקבל שכר אחר כך בגן עדן. די גאנצע סדר איז אז די נשמה קומט אראפ דא למטה, פארוואס, און שפעטער וואס איז די תכלית פון דעם אלץ, קומט ער, שפעטער גייט ער צוריק צו גן עדן. מקבל שכר בגן עדן, והלא קודם ירידתו איז בוודאי בגן עדן, והיתה נהנה מזיו השכינה, ומהו היתרון על ידי ירידתו? איז אויב דער פריער די נשמה איז דאך געווען אין גן עדן, און ער איז נהנה געווען מזיו השכינה, וואס איז די גאנצע אויפטו פון דעם וואס די נשמה קומט למטה און גייט אראפ גייט ער נאכאמאל ארויף למעלה צו די גן עדן צו נהנה זיין מזיו השכינה? דאך געהאט די זעלבע זאך פריער, וואס דארף מען האבן די גאנצע מעשה? זאגט ער אז יש והנה יש לזה כמה תירוצים, ס'איז דא אין דעם אסאך תירוצים זאגט ער. ס'איז דא א ווארט וואס חסידים זאגן, באמת איז דער דער שאלה פרעגט ער זייער אפט אין די מאמרים אין ליקוטי תורה תורה אור, אזוי ווי ער זאגט והנה יש לזה כמה תירוצים, איז דא א ווארט וואס חסידים זאגן אז דער שאלה, ס'הייסט פארוואס פרעגט מען נאכאמאל די שאלה, נאכאמאל די שאלה, דער שאלה איז אזא סארט שאלה וואס אויב ס'ארט נישט ביי, אויב ס'איז דא א מענטש וואס ביי אים, וואס אים ארט נישט די שאלה, איז דער תירוץ קיין תירוץ אויך נישט. ס'הייסט ס'דארף אלעמאל ארן כדי די מענטש זאל טאקע אנקומען צו דער תירוץ, די יתרון וואס איז דא אין דעם וואס די נשמה קומט למטה בגוף, איז דאס נאר דורך דעם וואס אלעמאל שטערט אים למה ירדה הנשמה למטה, וואס איז די גאנצע אויפטו פון די נשמה קומען למטה, ס'וואלט געווען בעסער די נשמה וואלט געבליבן למעלה. יעמאלט אז זיין שאיפה איז אלעמאל נישט דא אין עולם הזה, נישט באקוועם דא אין עולם הזה, קען ער צוקומען צו די תכלית פון די ירידת הנשמה למטה. אבער דאס איז נאר א ווארט, עס האט נישט מיט די פשט אין די מאמר דא. זאגט אז ס'איז דא אסאך תירוצים. און ער גייט זאגן זהו אך התירוץ האמיתי הוא. דא גייט ער טייטשן וואס איז די תירוץ האמיתי. עס הייסט, ס'איז דא, אלע תירוצים באופן כללי זענען אין איין קו, אז ס'איז א ירידה צורך עליה. אז ס'איז אין הכי נמי אז פריער איז די נשמה נהנה געווען מזיו השכינה. און שפעטער איז ער ווייטער אין גן עדן, אבער דורך קומען למטה קומט ער צו צו נאך א העכערע ארט אין גן עדן, א העכערע ענין וואס ער האט נישט געהאט פריער. נאר די שאלה איז ווי מ'איז מגדיר פונקט דער יתרון, דער עליה, די עליה וואס איז דא דורך די ירידה. איז דא זאגט ער תירוץ האמיתי, ס'איז דא אסאך פרטים אין די אין די ירידה אין די עליה וואס איז דא דווקא דורך די ירידה, אבער די עיקר נקודה, די תירוץ האמיתי איז ווי ער זאגט דאס וואס כמאמר רז"ל, יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים מכל חיי עולם בעולם הזה מכל חיי עולם הבא. עס איז יפה שעה אחת, עס איז דא א מעלה דא אין עולם הזה אז מען קען האבן דער ענין פון תשובה ומעשים טובים. כמאמר רז"ל, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אין יכולים לעמוד. עס איז דא א געוואלדיגע מעלה די ענין פון תשובה. עס איז דא א געוואלדיגע מעלה די ענין פון תשובה. חזל זאגן יפה שעה אחת בעולם הזה פון תשובה ומעשים טובים, און ער גלייך ברענגט ער דא די מעלה פון תשובה פון בעל תשובה איבער א צדיק, דאס מיינט דא אין די מאמר טייטשט ער נישט ווי מען טייטשט אין אסאך ערטער אז די מעלה פון עולם הזה איז אז ס'איז דא תשובה ומעשים טובים, סיי תשובה און סיי מעשים טובים, דא מיינט ער דווקא די מעלה פון תשובה, אזוי ווי ער ברענגט גלייך אז ס'איז דא במקום שבעלי תשובה עומדים אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד, ס'איז כאטש חזל זאגן תשובה ומעשים טובים, אבער ווי ס'ווערט מוסבר אין אסאך ערטער אז תשובה ומעשים טובים מיינט מעשים טובים אין א אופן פון תשובה. מ'גייט זען שפעטער אין די מאמר אז ס'איז דא א ס'איז דא א אופן פון מעשים טובים וואס איז נישט מיט די מהלך פון תשובה, נישט מיט די ענין פון תשובה, און ס'איז דא א מעלה פון מעשים טובים, א ספעציעלע מעלה ווען מעשים טובים זענען ווען מ'טוט די מעשים טובים באופן של תשובה. איז דאס טייטשט דא די מאמר חזל, יפה שעה אחת בעולם הזה בתשובה ומעשים טובים. דער מעלה פון תשובה קען מען נאר האבן בעולם הזה. ווי ער זאגט גלייך, והנה הנשמות קודם ירידתם לגוף הם בוודאי צדיקים גמורים. אך זהו היתרון שלהם בירידתם בגוף, שנעשו בחינת בעלי תשובה, שאז הם למעלה מעלה מצדיקים. דאס וואס איז דא, דאס וואס די נשמה איז למעלה, האט ער אוודאי די מעלה פון א צדיק, האט ער, איז א צדיק גמור. די נשמה איז פארבונדן מיט די אייבערשטער, אהבה, יראה, אמונה, ענינים פון א צדיק. אבער די מעלה פון תשובה, דאס קען ער נישט האבן למעלה. ווייל ווי איז שייך תשובה? דאך אלעמאל נאנט צו דער אייבערשטער. איז נישט שייך א ענין פון תשובה. איז דאס איז דער מעלה, דאס איז דער תירוץ האמיתי. וואס איז די מעלה פון דעם וואס די נשמה קומט למטה? דווקא דורך דעם וואס ער קומט למטה, קומט צו די מעלה פון בעל תשובה. מ'וועט זען שפעטער וואס די מעלה איז. פארשטייט זיך אז נישט נישט די טייטש אז ער קומט די נשמה קומט אראפ למטה כדי מען זאל חס ושלום זאל זינדיגען און נאכדעם וועט זיין א ענין פון תשובה. נישט דאס מיינט ער דא. דאס איז נישט נישט דאס איז די סיבה פארוואס דער אייבערשטער האט אראפגעשיקט די נשמה למטה כדי ער זאל חס ושלום זינדיגען, פארקערט, דער אייבערשטער מאנט פון יעדע איד נישט זינדיגען. נאר די ווארט איז, פריער, ערשטענס גייט ער רעדן דאך אין די מאמר גופא גייט ער רעדן אז ס'איז דא עטליכע דרגות אין תשובה, און די העכערע דרגות אין תשובה ווי מ'גייט לערנען זיי האבן נישט צוטון בכלל מיט די ענין פון עוונות, ס'איז אפילו שייך ביי איינער וואס האט קיינמאל נישט געזינדיגט, דאס איז א'. ס'הייסט. דאס איז זיכער נאר שייך בעולם הזה, וואס מיינט עס תשובה? תשובה מיינט אז מען קערט זיך צוריק צו די אייבערשטער, מען איז געווען רחוק, מען איז געווען ווייט און מען קערט זיך צוריק צו די אייבערשטער. למעלה, נישט נאר עס איז נישט שייך עוונות, עס איז נישט שייך די גאנצע ענין פון ריחוק, די נשמה למעלה איז נאנט צו די אייבערשטער, די גאנצע תנועה פון תשובה איז נישט שייך. דא למטה איז דא א ענין פון תשובה, אז מען איז ווייט כביכול פון די אייבערשטער און מען קומט צוריק. איז ראשית כל דאס איז העכערע מדריגות און מען גייט זען און מען גייט זען אויכעט שפעטער אז אין דעם גופא אז ס'איז דא אין אלע מדריגות סיי אין אפילו די נידריגע מדריגות איז דא עבודת השם אין א אופן פון תשובה, דאס איז וואס אונז זענען צום סוף מאמר וועט עס קומט דאך אויס אז ס'איז דא בכלל א ענין פון תשובה אפילו נישט פארבונדען מיט עוונות דווקא, עבודת השם באופן של תשובה, די אלע ענינים עבודת השם באופן של תשובה אויכעט נאר שייך בעולם הזה, ווייל ווי מ'האט געזאגט פריער די גאנצע מושג פון תשובה איז נאר שייך דא ווען מ'איז ווייט ווען ס'איז נישט מאיר אלוקות בגילוי. איז דאס איז די מעלה פון דעם וואס די נשמה קומט אראפ למטה, אז ער קומט האט האט עס קומט צו דער מעלה פון תשובה אויכעט. מילא ווען ער קומט שפעטער ווען ער גייט נאכאמאל למעלה, איז עס באין ערוך לגמרי. קשר וואס ער האט מיט די אייבערשטער דארט איז באין ערוך לגמרי ווי עס איז געווען פריער. אקעי. פארדעם וואס מען גייט ווייטער. אקעי יא. יא יא. וואס האלט איר ווען איר גייט אריין אין א בית הקברות און איר קוקט אן דאס גאנצע פלאץ, וואס טראכט איר? אז ניינציג פראצענט פון די מענטשן האבן געמאכט די זאך? אקעי דאס איז שוין א. ער האט געענטפערט א תירוץ, ניין? ער האט געזאגט, געפרעגט און געענטפערט, איך ווייס נישט, איך מיין צו זאגן. דאס איז א דאס איז א שאלה כללית אבער דאס איז נישט דאס האט נישט מיט דעם מאמר, דאס הייסט דאס איז א שאלה בכלל, מ'קען פרעגן, דער אייבערשטער האט געמאכט דעם מענטש פאר א געוויסע תועלת. איין מינוט, איין מינוט, איך זאג נאכאמאל, דאס איז א שאלה כללית, דאס איז א שאלה, דער אייבערשטער האט געמאכט די וועלט פאר מענטש פאר א געוויסע תועלת, דארף מען פרעגען צו מערסטע מענטשן טוען די די מערסטע מענטשן טאקע פירן אויס די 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 ענין צו נישט, דאס איז א שאלה איך ווייס נישט, איך ווייס דאס איז א דיון מען דארף דארף דן זיין אויב נישט וואס איז פשט, אבער דאס איז נישט דאס איז נישט די שאלה אויף דעם מאמר, דער מאמר זאגט דיר וואס די תכלית איז, און יעדער איינער קען צוקומען צו דער תכלית, יעצט וועסטו פרעגן א שאלה וואס איז פשט אז מערסטע מענטשן טוען נישט, איך ווייס איך ווייס נישט דאס איז ריכטיג צו נישט ווייס איך נישט, אבער אבער דאס איז נישט א דאס האט נישט מיט דעם מאמר, פארשטייסט? דאס איז א שאלה כללית, דאס איז ווי מען וועט נאר טייטשן. די שאלה איז געווען וואס איז דא מער דא למטה וואס מען האט נישט געהאט פריער, דאס איז געווען די שאלה, האט ער געענטפערט אז דווקא דורך קומען למטה קען מען האבן די מעלה פון תשובה, אז די נשמה וואלט געבליבן למעלה וואלט ער קיינמאל נישט צוגעקומען צו די ענין פון תשובה. נו, דאס איז די תירוץ אז למטה האט מען די מעלה פון תשובה. יעצט וועסטו פרעגן צו אלע למטה טאקע טוען תשובה צו נישט, דאס איז נאך א שאלה, דאס האט נישט מיט די מאמר, דאס איז א צווייטע שאלה. ס'איז נישט, ס'איז א שאלה כללית וועגן ווי ווי מ'וועט נאר טייטשן די תכלית פון נשמה למטה, דאס איז נישט, אקעי. על כל פנים, עס שטייט אויך לאידך, אביסל לגופו של ענין, שטייט לאידך ממנו נידח, שטייט אז סופו לעשות תשובה, בוודאי סופו לעשות תשובה, בגלגול זה או בגלגול אחר, יעדע נשמה בסופו של דבר טאקע צו צו תשובה, אזוי שטייט. אקעי, על כל פנים, נאר פארדעם וואס מען גייט ווייטער און מען הייבט אן טאקע וואס ס'טייטשט דא וועגן די ענין פון תשובה, נאר מעיר זיין איין ענין, וועגן וואס עס שטייט דא אז דער תירוץ האמיתי איז איז אז אז די נשמה זאל האבן די מעלה פון תשובה. אין דעם איז דא א שטיקל שוועריקייט, עס האט נישט מיט די כללות המאמר, אבער וויבאלד דאס איז דער רבי זאגט א טייטש, איז עס א וויכטיגע סתם א ענין כללי, אז לכאורה וואס הייסט די תירוץ האמיתי צוליב די מעלה וואס די נשמה האט פון די ענין פון תשובה? עס שטייט דאך אין עץ חיים און אין תניא, תניא, אז וואס איז דער ענין פון נשמה לא ירדה למטה, די נשמה איז אראפגעקומען למטה, נישט בשביל עצמה. איז נישט געקומען דא בשביל עצמו, ער איז געקומען דא לתקן, צו מתקן זיין די נפש הבהמית, די גוף, חלקו בעולם, עולם הזה, צו מאכן דער גוף און די עולם הזה א פלאץ וואס איז א דירה בתחתונים, א פלאץ צו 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 עס מהפך זיין צו קדושה, דאס איז די, אין הכי נמי, ווער זאגט אז די נשמה טאקע האט נישט קיין תועלת? אזוי שטייט, נשמה עצמה אינה צריכה תיקון. מצד די נשמה וואלט ער געקענט בלייבן למעלה, אבער דער ענין איז, דער אייבערשטער האט געוואלט, נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים, אז מען זאל מאכן אפילו פון די גוף און עולם הזה א פלאץ וואס איז שייך צו אלוקות, און ממילא די נשמה האט געדארפט אראפקומען למטה. און וויאזוי שטייט דא אז די תירוץ האמיתי איז מצד די ענין די מעלה וואס די נשמה האט אז זי האט די ענין פון תשובה, אז כאטש דאס איז אמת, אוודאי דא אויכעט די מעלה נשמה קומט צו א מעלה צו די נשמה, זי האט די מעלה פון תשובה ווען ער קומט למטה, אבער דאס איז דער תירוץ האמיתי? איז נישט גיין אריין אין די גאנצע ענין נאר נקודת הדברים נאר אז על דרך ס'איז דא א נושא כללי נאך מער כללית'דיג ס'דא שטייט אין אין ספרים איז דא אסאך טעמי הבריאה אסאך ענינים וואס שטייט פארוואס די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט פארוואס האט ער באשאפן די וועלט אין עץ חיים למשל שטייט בשביל שיתגלו שלימות כוחותיו ופעולותיו אז דער אייבערשטער האט אסאך כוחות, דער כח הבלי גבול שבו אז ער קען באשאפען יש מאין, דאס ווערט נתגלה דווקא דורך דעם וואס ער באשאפט א וועלט. כ'ווייס, יהיה מה שיהיה, ס'איז דא פארשידענע טעמים. און און אין מדרש שטייט, אין מדרש תנחומא, אז נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים. יא, דאס וואס שטייט אין דעם, ברענגט עס אין תניא אין פרק ל"ו, דאס איז די תכלית פון וועלט, אז נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. איז ווערט מוז וואס ווי גייען די צוויי זאכן צוזאמען? נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, איז נישט קיין הסבר, ס'איז נישט א ענין פון הסבר, דאס איז א, מ'זאגט, אזוי ווי די לשון פון די אלטע רבי, אויף א תאווה קען מען נישט פרעגן קיין קשיות. דאס די אייבערשטער איז למעלה פון די גאנצע מושג פון טעם, נתאוה, למעלה מן הטעם, ס'דארף נישט האבן א טעם, ער איז נישט מוגדר אין די ענין פון טעם, נתאוה אזא סארט, כאטש עס איז נישטא, וואס איז די מעלה פון דעם? אז ס'איז דא א תחתון, און דארטן איז אלוקות דא אויכעט, נישטא קיין מעלה, עס איז נישט אז עפעס קומט צו עפעס, שכל מיינט, א מעלה מיינט, ס'וועט עפעס צוקומען. א מענטש זאגט ס'איז דא א מעלה, ס'איז דא א מעלה פון, ס'איז דא א מעלה אין לערנען א מסכתא גמרא. וואס איז די מעלה אין דעם? ס'וועט צוקומען עפעס. עס קענען נאך א מסכתא. ס'איז נישטא קיין מעלה אין סתם די ענין פון דירה בתחתונים, נישטא קיין מעלה אין דעם בעצם. נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. מ'דארף נישט האבן קיין הסבר. ער איז העכער, ער איז העכער פון די גאנצע ענין פון טעם. אבער פארוואס שטייט יא אין ספרים א ענין פון טעמים? אויב די אמת איז אז ס'איז מצד למעלה מן הטעם, איז די הסבר איז, שטייט אז אזוי, ס'איז דא. ווען מען רעדט מצד עצמותו יתברך, דארט איז נישט שייך קיין גדרים בכלל, די ענין פון טעם איז נישט שייך דארט, טעם איז שייך נאר ווען ס'איז דא גדרים, ווען ווען ס'איז דא א גדר, ווען ס'איז דא גדרים קען מען נישט זאגן אז דאס גיט צו, א געוויסע ענין גיט צו, א געוויסע ענין איז מוסיף, ס'מאכט סענס, ס'איז דא א הסבר אין דעם. טעמים איז נאר דא, נאר שייך ווען ס'איז דא גדרים, מצד די אייבערשטער אליין עצמותו יתברך נישטא ביי אים קיין גדרים. אבער ס'איז דא ווי מען זאגט אור, אור פון די אייבערשטער, ווי די אייבערשטער שיינט כביכול, וואס מיינט עס ווי די אייבערשטער שיינט? ווי ער האט זיך אריינגעלייגט אין א ציור פון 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 גדרים, ווי מען רעדט, מ'קען שוין רעדן וועגן אלוקות אין א אופן מער מוגדר, אז דער אייבערשטער האט אלע מעלות, ווען מען זאגט אז דער אייבערשטער האט אלע מעלות, ער איז שלימותא דכולא, דאס איז שוין א געוויסע גדר, מען זאגט אז ער האט אלע מעלות, ער האט אלע שלימות'ן, דער אייבערשטער אליין איז העכער פון זאגן אפילו די ענין פון שלימות'ן, האט נישט קיינע גדרים נישט. איז וויבאלד אז דער אור פון דער אייבערשטער איז מגלה אים אליין, דאס ברענגט דאס איז מגלה אים אליין, איז וויבאלד אז ביי אים אליין איז דא נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, איז ווען כביכול ער לייגט זיך אריין אין א ציור פון גדרים, איז קומט אויס אויכעט מצד די גדרים אז ס'איז דא א מעלה אין האבן א וועלט אויכעט. ס'איז כאטש אז בעצם הייבט זיך אן פון ס'הייבט זיך אן פון דעם וואס נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, אן א טעם. ווען אלוקות לייגט זיך אריין אין א ציור פון גדרים אז ס'איז דא שוין א ענין וואס מ'קען רעדן וועגן דער אייבערשטער אז ער איז שלימותא דכולא האט אלע מעלות, ווערט שוין דארטן אויכעט אז מצד דער ענין פון מעלות איז אויכעט דא א מעלה אין א וועלט. פארוואס? ווייל דאס ס'הייבט זיך אן פון דעם וואס ס'איז נישטא קיין טעם, ווייל מצד אים אליין וויל ער אזא ענין פון פון א ער וויל דירה בתחתונים. וויבאלד אז דאס איז דער אמת אז ער וויל דירה בתחתונים, ממילא אויכעט ווען ס'איז דא מעלות איז אויכעט דא אין דער אין דער עולם פון מעלות הערט זיך אויכעט אז ס'איז דא א ענין פון וועלט. איז על דרך זה איז אויכעט בנוגע צו די ענין פון פון דירה פון פון ירידת הנשמה למטה. מען קען רעדן ירידת הנשמה למטה מצד די טעם האמיתי, מצד ווי ס'איז מצד עצמותו יתברך, פארוואס האט די אייבערשטער געוואלט אז די נשמה זאל קומען אראפ למטה? כדי צו מהפך זיין דער עולם הזה צו א מקום פון קדושה, צו מאכן א דירה בתחתונים. דאס איז נישט קיין ענין פון טעם, דאס איז נישט קיין ענין פון הסבר. צו די נשמה אליין קומט צו גארנישט פון דעם. דאס איז נישט קיין הסבר, פארוואס זאל די נשמה אראפקומען למטה? דאס איז א ענין מצד דער אייבערשטער האט געוואלט למעלה מן הטעם. אבער ווען מען רעדט שוין אין. אין גילויים, אזוי ווי מ'האט גערעדט פריער, אז עס קומט אראפ אין א ארט וואס איז יעצט דא טעמים, ס'איז דא א מושג ווי טעמים, עס הערט זיך אויכעט אז ס'איז דא א מעלה אין דעם פשוט, וואס איז די מעלה? די נשמה קומט, ס'קומט עפעס צו צו די נשמה דורך דעם וואס ער קומט למטה, אזוי ווי על דרך וואס ער רעדט דא, אז ווען נשמה קומט אראפ למטה האט ער א ענין פון תשובה, ס'קומט צו, דאס איז א ענין פון הסבר, דאס איז א ענין פון פון שכל, אז ס'איז דא א מעלה, ס'קומט עפעס צו דורך דעם וואס ער קומט למטה. איז דאס זאגט ער דא אין די מאמר, התירוץ האמיתי, אז מ'רעדט שוין תירוצים, תירוצים מיינט א ענין פון שכל, א תירוץ מיינט אז אז ס'ווערט מתיישב אין שכל, אז מ'רעדט לאמיתו של ענין איז דאס וואס די נשמה קומט אראפ למטה איז נישט קיין ענין פון א תירוץ, ס'איז נישט שייך די ווארט תירוץ אויף דעם, דאס איז למעלה מן השכל לגמרי, דאס איז ווייל די אייבערשטער האט אזוי געוואלט, די נשמה זאל קומען און מהפך זיין עולם הזה צו א מקום פון וואס פון וואס אלוקות שיינט אין עולם הזה. אבער אז מ'רעדט אין די וועלט פון תירוצים איז אין דעם אויכעט איז דא אסאך תירוצים, און די תירוץ האמיתי איז ווי ער זאגט דא, דער אמת'ע אמת'ע הסבר אין די וועלט פון הסברים איז ווי ער זאגט דא, דער גרעסטע מעלה איז וואס וואס ווען ער קומט אראפ למטה האט ער די מעלה פון תשובה אויכעט. דער רבי איז מבאר יא? יא יא יא, ס'איז נאר אין לקוטי שיחות דער רבי איז מבאר. אקעי, אבער דאס איז נישט נישט נוגע צו די כללות המאמר, נאר נאר איין איין ווארט, אקעי לאמיר גיין ווייטער, והנה. די אור וואס איר זאגט אז פון דארט איז שוין דא א תירוץ, איז נתהווה געווארן וועגן בריאת העולם? יא. כ'מיין צו זאגן פאר פאר איך האב באשאפן די וועלט האט דאס נישט אויסגעפעלט. אין הכי נמי, הכי נמי. צוליב התהוות העולם איז דא א ענין פון אור אויך, אבער דאס איז א באזונדערע סוגיא. אקעי, והנה יש שלשה מיני תשובה. זאגט אז ס'איז דא דריי מדריגות פון תשובה. אקעי, לאמיר נאר מסכם זיין אביסל, דער גאנצער מאמר גייט דאך ארום די דריי מדריגות פון תשובה. לאמיר נאר אביסל מסכם זיין וואס ער גייט רעדן, מ'זאל קענען האלטן קאפ ווען מ'גייט משך די מאמר. איז בכלל, וואס איז די ענין פון תשובה בכלל? מ'רעדט וועגן תשובה בכלל, וואס איז דאס תשובה? דאס מ'האט שוין אמאל דערמאנט דא. דער רבי האט אמאל גערעדט א שיחה אז ס'איז דא עטליכע ווערטער תשובה, תפילה און צדקה וואס מענטשן פארטייטשן, מ'פארטייטשט עס אויף ענגליש נישט ריכטיג. דער עולם ווען מ'וויל טייטשן די ווארט תשובה אין ענגליש זאגט מען repentance, אזוי זאגט מען repentance. repentance מיינט כאילו א תיקון, א אויף א תיקון אויף א ענין. דער אמת איז דאס איז נישט די טייטש פון די ווארט תשובה. תשובה מיינט מיינט אויף ענגליש return, זיך אומקערן זיך צוריק, לשוב. דאס הייסט, תשובה איז נישט דאס וואס מען האט א א געוויסע פגם, א עבירה טוט אויף א געוויסע פגם אדער א געוויסע שלעכטע זאך וואס מען דארף אויף דעם האבן א תיקון. דאס איז אויכעט דאס איז א א דבר נוסף אויף די ענין פון תשובה, די אלטער רבי רעדט אין אגרת התשובה, מצד שלימות התשובה דארף מען אויכעט האבן געוויסע תיקונים און זאכן, דאס איז א דאס איז נישט דאס איז דער ענין פון תשובה. תשובה איז קומען צוריק צו דער אייבערשטער. א מענטש טוט אן עבירה, ווערט ער נתרחק פון דער אייבערשטער. אז מען טוט תשובה קומט מען צוריק צו דער צו דער אייבערשטער. ס'הייסט דער מענטש ווערט נתרחק אדער ווייל ער איז ווייט האט ער געמאכט א עבירה? אקעי, דאס איז זיכער, דאס איז ביסט גערעכט אז דאס איז דאס איז אמת, אבער אבער איך שיהיה, דורך די עבירה האט ער געווארן אינגאנצן ווייט פון דער אייבערשטער, ווייל מורד געווען אין דער אייבערשטער. ביז דער ביז די עבירה האט ער נישט לפועל האט ער נישט מורד געווען האט ער נישט טוט א עבירה ווערט ער נתרחק פון דער אייבערשטער. דאס מיין איך צו פרעגן, דער באשעפער האט אים כאילו אוועקגעשטעלט? נמרוד איז געווען יודע רבונו ומתכוין למרוד בו. וואס? נמרוד שטייט יא. עס איז לפני השם זאגט רשי יודע רבונו ומתכוין למרוד בו. פשט ער איז געווען נאנט צום רבונו של עולם האט אים דערקענט. ווייס נישט ווי געקענט ער האט געהאט א געוויסע השגה. מיין איך צו זאגן איז וואס איז יעצט געשען דא? ניין איך וויל וויסן איר גייט יעצט זאגן תשובה הייסט מ'קומט צוריק. יא. סאו וויל איך פארשטיין וואס מיינט אזוי דער מענטש מען האט אים מרחק געווען, די אייבערשטער האט אים ארויסגעשטעלט און ער וויל צוריק קומען צו א פלאץ אדער ער איז אוועק געגאנגען? מ'זאל קוקן שפעטער קוקן אין אגרת התשובה פרק ה', איך זאג קוק שפעטער אין אגרת התשובה פרק ה', ס'איז נישטא אזא זאך באמת ריחוק פון דער אייבערשטער ווייל דער אייבערשטער איז אומעטום, אבער דורך היות די עבירה איז קעגן דער אייבערשטער'ס רצון, איז דאס כאילו מען איז נישט נאר מען איז נישט ביי די אייבערשטער יעצט, אבער דאס איז דאס לאמיר נישט, מ'וועט לערנען מ'וועט לערנען, איך רעד נאר יעצט בכללות, לאמיר נישט, עס ווערט, מען טוט אן, מען טוט אן עבירה ווערט מען נתרחק פון דער אייבערשטער, אבער די אמת איז וויבאלד אז תשובה מיינט קומען צוריק צו דער אייבערשטער, איז ווי מ'וועט זען שפעטער, אפילו אן א עבירה אויכעט איז דא א געוויסע ריחוק וואס א מענטש האט, אז ער איז ווייט פון אלוקות, דארף האבן די ענין פון תשובה אויכעט. איז אבער בכללות, בכללות איז דא אזוי, בכללות רעדט זיך אין זוהר הקדוש איז דא אז ס'איז דא צוויי מדריגות אין תשובה, ס'איז דא תשובה תתאה און תשובה עילאה. וואס איז די חילוק פון תשובה תתאה און תשובה עילאה? תשובה תתאה איז אזוי ווי מ'וועט זאגן, צו קומען צוריק צו די סטאטוס קווא, אזוי זאגט מען אויף ענגליש, קומען צוריק צו די צו די מצב ווי ס'איז געווען ביז איצטער. פארדעם וואס א מענטש טוט תשובה, פארדעם וואס א מענטש האט געטאן אן עבירה, האט ער א נשמה, האט ער א געוויסע קשר מיט די אייבערשטער, האט א נשמה, און ער איז פארבונדען מיט די נשמה, ער האט געטאן אן עבירה, ווערט ער נתרחק פון די נשמה, מ'וועט זען בפרטיות מער מער שפעטער, ווייטער, מ'וועט לערנען מער מער בפרטיות נעקסטע שיעור דאס, אבער ווערט האט א ריחוק פון די נשמה, די נשמה וואס איז דא אין די גוף. איז וואס איז תשובה תתאה? צוריק קומען צו אז ס'זאל נאכאמאל קומען צוריק צו די מצב וואס איז געווען פאר די חטא. ס'איז נישט אז מ'זאל ווערן בעסער צו ווי ער געווען פארדעם וואס ער איז באשאפן געווארן. ער איז באשאפן געווארן א איד, האט א נשמה, האט א געוויסע קשר מיט אלוקות, דורך די עבירה האט ער צובראכן דער קשר, כביכול, איז דורך, עס דארף ער טון תשובה צו נאכאמאל צוריק קומען צו דער קשר ווי ס'איז געווען פריער. דאס איז תשובה תתאה. תשובה עילאה איז נאך העכער. תשובה עילאה איז אז אפילו, עס זאל זיין אפילו נאך העכער ווי ער געווען פאר די חטא. איז תשובה עילאה מיינט צו צוריק קומען צו די מצב וואס די נשמה איז געווען ווען געווען למעלה. מ'וועט זען מ'וועט לערנען שפעטער די עניינים מער בפרטיות. אבער ווען מ'זאל קומען צוריק איז די נשמה ווי זי איז למעלה, די קשר אירע מיט אלוקות אסאך מער ווי די נשמה ווי זי איז למטה דא אין א גוף. אסאך א שטארקערע קשר מיט אלוקות, אן אנדערע אופן אינגאנצן. איז אפילו א מענטש האט נישט געטאן אן עבירה, איז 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 דארף ער צוריק קומען צו די אייבערשטער מיט דער מיט צו דער גרויסע צו דער שטארקע קשר וואס די נשמה האט געהאט פריער, פאר דעם וואס זי איז געקומען וואס זי איז געקומען דא למטה. דאס איז תשובה עילאה, אז מען זאל צוריק קומען צו דעם מצב ווי די נשמה איז געווען נאך קודם ירידתה למטה, דאס איז תשובה עילאה. איז אין די מאמר דא גייט ער רעדן אזוי. אז תשובה עילאה קען מען זוכה זיין נאך בהאי. איר מיינט מען קען עס מאכן נאך בהאי עלמא? מיט תשובה עילאה יא, יא, מ'קען מאכן א, מ'וועט לערנען, מ'וועט לערנען די. וויאזוי מ'מאכט עס? מ'וועט לערנען, מ'וועט לערנען די מאמר. איז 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 ווי ער גייט רעדן דארט די מאמר, אז ס'דא באמת דריי מדריגות. דאס הייסט, ווייל די ערשטע מדריגה פון תשובה תתאה, איז דאס גופא קען מען מחלק זיין צו צוויי מדריגות. דאס איז די, ס'איז דא אין תשובה תתאה איז דא תשובה תתאה שבתשובה תתאה. ס'איז ממש תשובה תתאה, און ס'איז דא אויך א העכערע מדריגה אין תשובה תתאה, וואס מ'רופט עס אן בשם בעל תשובה תתאה, אדער תשובה עילאה שבתשובה תתאה, אזא מדריגה וואס איז וואס איז נאך אלץ באמת תשובה תתאה, אבער ס'האט שוין א שייכות צו די ענין פון תשובה עילאה, מ'וועט לערנען שפעטער, אבער ס'קומט אויס דא דריי מדריגות, תשובה תתאה האט צוויי מדריגות, איינער וואס איז אינגאנצן תשובה תתאה, איינער וואס איז שוין שייך צו תשובה עילאה, און דערנאך איז דא תשובה עילאה ממש. און און אזוי ווי אזוי ווי מ'האט געזען פריער, ס'איז דא יעקב, דאס איז די איין מדריגה, א נידריגע מדריגה, דערנאך איז דא ישראל, איז יעקב גופא ויעקבני זה פעמיים, דאס הייסט אין יעקב גופא, די נידריגע מדריגה איז ויעקבני זה פעמיים, דאס איז וואס און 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 ווי וואס וואס זענען די דריי מדריגות, נאר מ'זאל רעדן נאר בכללות פשוט, מ'זאל קענען האלטן קאפ דא, וואס זענען די דריי מדריגות, ס'גייט אויף לשון הכתוב, סור מרע ועשה טוב בקש שלום. סור מרע, נישט טון עבירות, עשה טוב, נאך מער טון עשה טוב, בקש שלום, דאס מיינט די ענין פון לימוד התורה, ווי מ'וועט זען שפעטער, שלום ווייל שלום שטייט דאך אז משיב שלום דורך תורה איז משיב שלום פמליא של מטה פמליא של מעלה, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, די ענין פון תורה פארבונדן מיט שלום, און דאס איז סור מרע, עשה טוב און תורה, די דריי מדריגות וואס ער גייט רעדן דא. וואס דאס איז אויכעט פארבונדן ווי ער גייט רעדן שפעטער אין די מאמר, יעקב איז ענין פון עקב, עקב איז מעשה בפועל, ס'איז שייך צו די עקב איז שייך צו מעשה, נישטא קיין שכל אין די עקב, די עקב טוט טוט פועל ממש, איז סור מרע און עשה טוב, דאס איז צוויי מדריגות, ויעקבני זה פעמיים, צוויי מדריגות אין די ענין פון מעשה. ישראל איז לי ראש, מלשון לי ראש, דאס איז שוין די ענין פון מוחין, דאס איז די עבודה פון לימוד התורה, דאס איז די בקש שלום, דאס איז די תשובה עילאה, ווי מ'גייט זען, דאס איז א העכערע מדריגה. איז ער גייט ארום רעדן אין די מאמר דא אז אויכעט די דריי מדריגות זענען פארבונדן מיט דריי מדריגות אין אלוקות. בכללות דאס איז ממלא כל עלמין, דאס הייסט א אור מצומצם וואס דער אייבערשטער איז זיך מצמצם צו קענען צו לייכט עס זאל קענען עס זאל קענען לייכטן אלוקות אין וועלט. אור הסובב כל עלמין ווי דער אייבערשטער איז העכער פון וועלט ווי ער איז מצד עצמו, דער אור אלוקי איז נישט מצומצם לפי ערך העולמות. און דערנאך איז דא עצמות אין אין סוף, דער אייבערשטער אליין ווי ער איז העכער סיי פונעם ממלא און סיי פון סובב, סובב איז אויכעט א געוויסע ירידה ווי מען וועט לערנען שפעטער אויכעט, יא. איז דאס איז די דריי מדריגות, איז די ערשטע מדריגה איז פארבונדען מיט אור הממלא כל עלמין, די תשובה תתאה שבתשובה תתאה, די תשובה עילאה שבתשובה תתאה איז פארבונדען מיט סובב כל עלמין, און די העכסטע מדריגה תשובה עילאה דאס איז פארבונדען מיט עצמות אין סוף ממש, און ווי ער גייט רעדן אויכעט אז דאס איז אויכעט ברוך אתה הוויה אלוקינו, ברוך איז מלשון המשכה, מ'איז ממשיך, אזוי ווי המבריך את הגפן, איז די, מ'דארף ממשיך זיין, אתה הוויה אלוקינו, אלוקינו איז מידת הדין והצמצום, דאס איז אור הממלא כל עלמין, די אור וואס איז זייער מצומצם, וואס קומט אראפ אין עולמות. נאך איז דא הוויה, דאס איז א אור וואס איז העכער פון עולמות, שם הוויה מ'וועט לערנען שפעטער, דאס איז העכער פון עולמות, דאס איז אור הסובב כל עלמין. און דערנאך איז דא אתה, אזוי ווי מ'רעדט צו די אייבערשטער אליין, נישט מדריגות, עצמות אין סוף וואס איז העכער פון ממלא און פון סובב, און דאס איז די מדריגה פון פון תשובה עילאה, יא. נאר מעיר זיין איין זאך, אז צום סוף מאמר וועט מען לערנען אז ס'איז דא א גאל פון צמח צדק, אז באמת אין תשובה עילאה אויכעט קען מען אויכעט אויכעט מחלק זיין פון תשובה תתאה שבתשובה עילאה. און תשובה שעילאה תשובה שבעילאין. דאס וואס די אלטער רבי רעדט ארום נאר דריי מדריגות, אדער ווי מען זעט אויך אין לשון הכתוב, ויעקבני זה פעמיים, ביי יעקב שטייט פעמיים, נישטא ביי ישראל צוויי עניינים, איז ער רעדט דער צמח צדק א תירוץ דארט, ווייל די צוויי מדריגות, די העכערע מדריגות זענען פארבונדן מיט חכמה בינה ווי מען וועט זען, וואו חכמה בינה שטייט אין קבלה איז תרי רעין דלא מתפרשין, אבער דאס איז עס איז זיי גייען אלעמאל צוזאמען, ס'איז אזוי ווי איין מדריגה, אבער דאס וועט דארפן לערנען שפעטער צו פארשטיין, דערמאנען דערמאנען זיך שוין נאר כדי צו האלטן קאפ די גאנצע ענין איז באמת דא פיר מדריגות, אבער די מאמר גופא רעדט ער בעצם דריי מדריגות, צמח צדק איז מוסיף אז ס'איז באמת דא פיר מדריגות, אקעי. אקעי, לאמיר לערנען אינעווייניג. כאחד, די ערשטע מדריגה, היא תשובה תתאה. ערשטע מדריגה איז תשובה תתאה. דאס איז כאטש אז באמת אז מ'וועט קוקן אין די מאמר נאר ווען ער קומט צו די דריטע מדריגה זאגט ער אז דאס איז תשובה עילאה. איז פארוואס זאגט ער האחד היא תשובה תתאה? די צווייטע מדריגה איז אויך תשובה תתאה. נאר די ווארט איז פשוט, די ערשטע איז אינגאנצן תשובה תתאה, אזוי ווי מ'האט געזאגט פריער. אויב מ'וועט מחלק זיין צווישן די ערשטע און די צווייטע מדריגה, די צווייטע האט שוין א שייכות צו תשובה עילאה, וועט מען נישט זאגן דאס איז תשובה תתאה, אז מ'וויל זאגן וואס איז תשובה תתאה, דאס איז די ערשטע מדריגה. אז מ'רעדט די צווייטע מדריגה, דאס האט שוין א שייכות צו תשובה עילאה אויכעט. סוף כל סוף ס'איז אויכעט תשובה תתאה, אבער נישט דאס איז תשובה תתאה. האחד היא תשובה תתאה, די ערשטע מדריגה דאס איז תשובה תתאה. וואס איז תשובה תתאה? שיתאו מרע בתכלית, שלא יפגם בעוונות גשמיים במחשבה דיבור ומעשה. א מענטש זאל נישט טון קיין עבירות, נישט במחשבה, נישט בדיבור, נישט במעשה. וצריך לעשות תשובה, און אויב איינער האט יא געטון א עבירה, דארף ער טון תשובה, להתחרט על העבר, סיי צו האבן פשוט חרטה פון וואס ער האט געטון ביז איצטער, ולעקור את רצונו מן הרע, איז מדייק דא נישט נאר צו אויפהערן טון עבירות, נאר מער ווי דעם, ער דארף נישט האבן קיין רצון טון עבירות. דעם ענין לעקור רצונו מן הרע וועט מען לאזן צו שפעטער אין די מאמר, דאס איז באמת מסביר צום סוף מאמר, אסאך זאכן, ס'איז א מאמר וואס מ'דארף לערנען באמת אלץ צו פארשטיין גוט, אבער מ'וועט לערנען צום סוף איז ער מסביר פארוואס ווען מ'טוט תשובה איז נישט גענוג אז ער זאל אויפהערן טון עבירות, נאר ער דארף לעקור רצונו מן הרע, ער דארף שוין נישט האבן מער קיין רצון צו טון רע, דארף שוין נישט וועלן. מחשבה מיינט נישט אז זאל נישט האבן קיין מחשבה מיינט נישט האבן קיין מחשבות וואס אסורות, אז אויב ס'פאלט אריין אין מחשבות זרות איז עס גלייך מיט די מדחה, ער טראכט נישט ברצון קיין עניינים וואס זענען אסורים. אבער דאס איז זאגט ער מער, דארף נישט האבן קיין רצון, דארף זיין, ווי אזוי קומט מען צו דעם? ווי אזוי קומט מען צו דעם אז זאל נישט האבן קיין רצון צו טון צו טון רע? איז שלא ירצה להיפרד מיחודו ואחדותו יתברך, אזוי ווי ס'ווערט מבואר אין תניא, א איד ווייסט דאך אז ער וויל, אז א איד איז דאך אלעמאל וויל בעצם זיין פארבונדן מיט דער אייבערשטער, והא ראיה אז יעדער איד איז איז זיך גרייט צו מוסר נפש זיין, נישט להיפרד מאחדותו יתברך, אז ס'וועט זיין א נסיון פון קידוש השם, וועט א איד זיך פשוט זיך מוסר נפש זיין כפשוטו. ווייל א איד ווייסט אז ער קען נישט ווערן אפגעריסן פון דער אייבערשטער, און ער איז גרייט ממש זיך מוסר נפש זיין אויף דעם, איז אויב מען טראכט נאר אריין אז באמת יעדער עבירה שאפט א פירוד פון א איד מיט דער אייבערשטער, איז ער וועט ער שוין נישט וועלן טון קיין עבירות, לא ירצה, וועט נישט קיין וועלן טון קיין עבירות, וועט ער נאר וועלן טון וואס ווי ס'שטייט אין שולחן ערוך. דאס איז די תשובה, זיך זאל קומען צו אזא מצב אז מען זאל שוין זיין אז די גאנצע ענין פון עבירות זאל זיין אפגעפרעגט ביי דעם מענטש, מופרך בתכלית. נא, נא נא נא, בפירוש נישט. דא איך, מ'וועט רעדן שפעטער. אבער אז דו זאגסט מ'האט שוין דערמאנט אז דאס איז זיכער אז ווען מ'רעדט שוין וועגן סור מרע, רעדט מען אויכעט וועגן טון אלע עניינים מצוות עשה וואס מ'איז מחויב אויכעט. דאס איז זיכער אז אויב א מענטש וועט נישט טון, נישט לייגן תפילין למשל, אויב איז מחויב לייגן תפילין, איז דאס איז רע, דאס איז גיין, גייט אקעגן דער אייבערשטער, וואס איז, וואס איז דא וואס צו רעדן, דאס איז אויכעט, דאס איז אויכעט רע, דאס איז נישט ווייניגער רע ווי אן עבירה. נישט א חילוק פון סור מרע, מ'וועט דארפן לערנען אויב אזוי וואס איז ועשה טוב, מ'וועט דארפן פארשטיין, אבער דאס וועט מען לערנען ווען מ'קומט אן צו ועשה טוב, אבער דאס איז נישט, דאס איז נישט די שאלה אז א סור מרע איז כולל אויכעט אלע עניינים פון עשה טוב, פון מצוות עשה אויכעט וואס מ'איז מחויב על כל פנים, יעדער ענין וואס מ'איז מחויב טון, טוט ער, אויב נישט איז ער מורד אין די אייבערשטער, איז ער נפרד פון די אייבערשטער חס ושלום. וזה התשובה היא בתפילה, אויב מען רעדט אין מדריגות אין דאווענען, ווען מען בעט די אייבערשטער אז מען וויל האבן א שייכות צו געוויסע מדריגות אין אלוקות, איז וועלכע מדריגה איז די מדריגה? על ידי אומרו ברוך אתה הוי' אלוקינו, ס'איז אזוי ווי מען האט געזאגט פריער ברוך אתה הוי' אלוקינו איז כולל אין זיך דריי בקשות בעצם, אז מען זאל ממשיך זיין סיי אתה סיי הוי' סיי אלוקינו, און די מדריגה, די מדריגה פון תשובה תתאה, איז שיומשך בחינת אלוקינו בקרבנו. אז ס'זאל נאכאמאל ווערן נמשך דער ענין פון אלוקינו והוא בחינת ממלא כל עלמין, ס'הייסט אלוקינו איז ממלא, אזוי ווי מ'האט דערמאנט פריער אלוקים מידת הדין, און ממלא כל עלמין מיינט דער אייבערשטער ווי ער איז זיך מצמצם צו זיך קענען מאיר זיין אין וועלט אין עולמות, א מידה א דרגה מצומצמת פון אלקות וואס לייכט אין וועלט, איז דער מדריגה איז אז ס'זאל ווערן נמשך ממלא כל עלמין. וואס פארוואס וואס איז די שייכות צו דער ענין הממלא כל עלמין? איז ברענגט ער א ראיה, כדכתיב ווייל כי אין אלקי בקרבי מצאוני הרעות האלה. פארוואס קומט, וואס מיינט עס הרעות? די פסוק רעדט דארט וועגן עונשים, עונשים וואס קומען אויף עבירות. איז כי אין אלקי בקרבי מצאוני הרעות האלה. דאס וואס איז ביי מיר געקומען א ענין פון א עונש, דאס הייסט, דאס וואס איז ביי מיר געווען א ענין פון עבירה, איז אין אלקי בקרבי, ווען איך טו אן עבירה, כי אין אלקי בקרבי, און דערפאר האב איך באקומען די עונש. הייסט עס אז וואס איז די פעולה פון אן עבירה? אדער אזוי ווי איר האט געזאגט אויכעט נישט טון א נישט טון א מצוה, וואס איז די פעולה? אז מ'איז כביכול מגרש די אלקים בקרבי. פריער איז געווען אלקים בקרבי, סתם א איד האט אלקים בקרבי, ער טוט אן עבירה איז ער מגרש, איז עס כביכול ער האט שוין נישט קיין שייכות צו די אלקים. ממילא איז וואס איז די תשובה? די תשובה איז אז נאכאמאל ווערן נמשך די שם אלקים. ווייל דאס איז דאך געווען, ס'איז נישט, ס'איז נישט די טייטש אז דורך אן עבירה האט ער נישט הוויה בקרבי. קען זיין דאס אויכעט, אבער דאס איז לכתחילה נישט געווען שייך צו אים. אזוי מ'וועט זען פריער שפעטער. ס'הייסט דאס איז נישט, די פעולה פון עבירה איז אז ער האט נישט קיין שייכות צו אלקים. הוויה, מ'וועט זען שפעטער, לכתחילה האט די מענטש נישט קיין שייכות צו. ער דארף האבן פארקערט, ער דארף טון א פעולה מיוחדת כדי צו ממשיך זיין שם הוויה. דאס וואס א איד האט בעצם איז א שייכות צו שם אלקים. מילא ווען ער טוט אן עבירה האט ער שוין נישט קיין שייכות צו שם אלקים. און וואס איז די תשובה? די תשובה איז צו נאכאמאל ווערן שייך צו שם אלקים. יא. ווער ברענגט נאך א, לאמיר קוקן יעצט אין די פינף אין די הגהות צמח צדק דא, אין די די גרויסע אותיות, דאס וואס איז אין קליין וועט מען נישט לערנען. איז כתיב, שטייט כי אם עוונותיכם היו מבדילים ביניכם לבין אלקיכם. זעט מען ווייטער אז וואס איז די פעולה פון אן עבירה, אז ס'איז מפריד פון די מענטש מיט שם אלקים. נמצא העוון הוא מסך המבדיל בין האדם ובין אלוקינו. דאס הייסט אז אז וואס איז דער ענין פון אן עוון פון עבירה אז ס'איז מפריד פון די מענטש מיט שם אלוקים, ס'מאכט שאפט א פירוד פון די מענטש מיט שם אלוקים. אבער דאס דאס דארף מען פארשטיין, דאס גופא דארף מען פארשטיין. וואס איז טאקע די הסבר אין דעם? ס'הייסט פארוואס זאל מען זאגן, אפשר זאל מען זאגן אז א מענטש האט לכתחילה א שייכות מיט שם הוויה, און דורך אן עבירה האט ער נישט קיין שייכות מיט שם הוויה, וואס איז די שייכות פון שם אלוקים דווקא? עס גייט ער מסביר זיין די ענין, אבער נאר איין ווארט פארדעם וואס מ'הייבט אן צו פארשטיין אביסל וואס ער גייט זאגן. ער גייט מסביר זיין אז די נשמה, ס'איז בכלל ס'איז דא אזוי, ס'איז דא, אפילו ווען מ'רעדט, ס'איז דא, ס'איז דא וואס הייסט די נשמה וואס איז דא אין די גוף, די נשמה המלובשת בגוף, ס'איז דא מדריגות פון די נשמה וואס איז למעלה מן הגוף, אבער ס'איז דא א נשמה המלובשת בגוף. נישט אריינגיין אין דעם אינגאנצן, מ'וועט לערנען שפעטער אויך מער וועגן דעם, אבער בכלל איז עס הייסט למשל שטייט, ס'איז דא וואס א איד קען האבן א שכל, קען פארשטיין אלוקות, ער קען פילן אלוקות, דאס קומט פון די נשמה, די נפש אלוקית וואס איז דא, ס'הייסט די נפש אלוקית ווי ס'איז נצטייר געווארן אין די חושים פון א מענטש, פון א גוף, א מענטש האט שכל מידות, דאס וואס ער קען טראכטן, האבן שכל מידות אין אלוקות, איז ווייל די נפש אלוקית וואס איז דא אין דער, ס'איז דא א נפש אלוקית אין דער גוף, דאס הייסט וואס איז לפי ערך די חושים פון א גוף. די נשמה וואס איז אין די גוף, וואס ווערט נצטייר לפי די חושים פון א גוף. ס'איז דא אויכעט די נשמה וואס איז למעלה. ס'איז אויכעט נשמה וואס איז למעלה, ס'איז העכער ווי דעם, ווי ווי למשל ווי ס'שטייט אז ס'איז ס'איז דא א בת קול קומט דאך אלה, יעדע טאג איז דא א בת קול וואס שטייט אלה הם לבריות מעלבונה של תורה. איז פרעגט זיך די שאלה, א באוואוסטע זאך וואס ברענגט זיך אין חסידות אסאך מאל, פרעגט זיך די שאלה וואס האט מען פון דעם בת קול? קיינער הערט נישט די בת קול סיי ווי. איז זאגט מען אז ניין פארקערט מען זעט זיך אמאל אז ס'איז דא א איד, אמאל איז דא א איד וואס טוט תשובה, פארוואס טוט ער תשובה? ווייל ער האט געזעסן ער האט געלערנט א מאמר ער האט געלערנט וועגן וואס טוט מען אויף דורך דעם וואס טוט מען עבירה אזוי מען לערנט יעצט און ער טראכט עס אריין ער טראכט אריין וועגן דעם ער נעמט עס ערענסט ער דאווענט מיט דעם איז איז ער איז ער מחליט דארף תשובה טון, אבער דערנאך איז דא אמאל אסאך מאל ביי אלע ביי אונז אלע איז דא אזא זאך אפילו ווען ס'איז לאו דווקא א יום המסוגל וואס איז א ספעציעלע אתערותא דלעילא, אפילו סתם אויף א פשוט'ע מיטוואך קען אמאל אריינקומען א הרהור תשובה, א מענטש כאפט זיך עפעס א ציטער ער וויל תשובה טון. איז פארוואס איז דא אזא זאך? איז זאגט מען ווייל ס'איז דא די נשמה שלמעלה, ס'איז דא די נשמה ווי ער איז נישט מצוייר אין די גוף, נישט אין די גוף, ער בלייבט למעלה כאילו, דאס איז די, דאס איז זיכער פארבונדן מיט די נשמה פון די מענטש, די מענטש'ס נשמה אבער ס'בלייבט למעלה, העכער פון די חושים פון די גוף, און די נשמה ווי ס'איז אין א גוף איז שוין נישט קיין כלי הערן די בת קול. די בת קול איז שוין א עפעס א ענין רוחני אינגאנצן, די נשמה שלמעלה קען יא הערן די בת קול, וויבאלד אז די נשמה שלמעלה איז פארבונדן מיט די נשמה שלמטה, איז אמאל ווערט דורך דעם א התעוררות תשובה ביי א מענטש למטה אויכעט. עס קומט דאך אויס אז ס'איז דא די נשמה ווי ער איז למטה איז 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 ער א א חלק מצומצם כביכול פון די נשמה, א מידה מצומצמת פון אלוקות וואס קומט אריין אין א מענטש, וואס איז מצומצם לפי ערך די חושים פון א מענטש. ס'איז מיט אזא אופן כאילו אזוי ווי די וועלט האט א מקיף מיט א ממלא, האט א מענטש אליינס א יא יא יא, נישט נאר בזה, ממש אזוי, פונקט אזוי, אזוי ווי נשמה איז דאך א חלק אלוקה ממעל ממש,. איז פונקט אזוי ווי אין אלקות בכלל איז דא אלקות שלמעלה מעולמות און אלקות וואס איז דא מתלבש אין עולמות, וואס דאס איז א מצומצם'דיגע מדריגה פון אלקות, איז ביי די נשמה אויך אזוי, די נשמה איז דא ווי ער איז אינגאנצן העכער פון עניינים פון א גוף האדם, און ס'איז דא ווי די נשמה איז איז מצומצם מצומצמת און ס'קומט אראפ אין א אין א אין א גוף פון א מענטש און ס'איז א מדריגה מצומצמת מאוד, יא אינגאנצן ממש ריכטיג וואס דו זאגסט. וועט אים לאזן וויסן וואס דער ממלא פארציילט, וואס דער מקיף פארציילט. אבער יעצט פרעגסטו א שאלה ווי ווערט ער, דאס האב איך געבראכט דרך אגב, איך פארשטיי. אקעי, דאס איז א גוטע שאלה, אפילו ישראל אף על פי שחטא ישראל און מ'דארף נישט. יא. יא. כ'האב נישט גערעדט ווער איז די חיצוניות געבליבן, דאס איז נישט, נישט דאס וועגן דערויף האט מען גערעדט דערווייל, איך האב נישט, דאס נישט, איך האב נאר געבראכט, נישט דאס האט מען געוואלט, נאר געוואלט, איין מינוט, דאס איז געווען א הקדמה, איין מינוט, נאר געוואלט זאגן אז אז מילא ווען א איד טוט אן עבירה, צו וואס האט ער געהאט א שייכות מלכתחילה? לכתחילה האט ער נאר געהאט א שייכות צו די נשמה וואס איז מלובשת בגוף, דאס הייסט די חלק המצומצמת פון די נשמה. ווען ער טוט אן עבירה, איז כאילו ער האט שוין נישט קיין שייכות מיט דער חלק יעצט פון די נשמה. ס'הייסט לכתחילה וואס האט ער געהאט א שייכות צו? צו שם אלוקים. יא, ווייל די נשמה וואס איז מלובשת בגוף, דאס איז פארבונדן מיט שם אלוקים. איז איצטער ווען ער האט געטאן א עבירה וואס איז געווען די די וואס איז די פעולה פון די עבירה? אז ער האט כאילו געווארן אויס שייכות מיט שם אלוקים. איז מילא דארף ער טון תשובה צו נאכאמאל ברענגען שם אלוקים, נאכאמאל האבן א שייכות צו שם אלוקים. דאס גייט ער רעדן, אבער גייט ער עס רעדן אביסל מער בפרטיות, ער גייט דא רעדן פארוואס טאקע דארף זיין די נשמה המלובשת בגוף דארף זיין טאקע א מדריגה מצומצמת, וואס וואלט געווען שלעכט אז נשמה וואלט געבליבן ווי ס'איז למעלה, לאמיר זאגן אדער אזוי ווי שם הוויה, און ס'וועט אראפקומען דא למטה, שם הוויה וועט אראפקומען מער זיין דא למטה, וואס פארוואס דארף מען האבן אז ס'זאל טאקע זיין דווקא א שם אלוקים קען קען האבן א שייכות צו א מענטש, א שם אלוקים מלובש, די נשמה שלמטה פארבונדן מיט שם אלוקים, פארוואס דארף עס טאקע זיין אזוי? עס רעדט אזוי. מקום אחר נתבאר פירוש וענין אלוקינו שאומרים על שם אלוקים דווקא. געפינט א אינטערעסאנטע זאך. ס'דא שבע שמות פון דער אייבערשטער, שבע שמות שאינן נמחקין. נאר אויף איינע פון זיי איז דא אזא זאך אז מען זאגט אמאל אלוקינו, ס'איז דא די שם איז אלוקים, אלוקינו אונזערע, אונזערע, אונזערע גאט, אונזערע אלוקים, אלוקי, מיינע. מען געפינט נישט אזא זאך, וואס? מען געפינט נישט הוויינו, יא, ס'איז נישטא אזא זאך. דא איז דא, דווקא ביי אלוקים איז דא אזא מושג אז ס'קען ווערן אונזערע כאילו, ס'ווערט א אונזערע א זאך. וואס איז טאקע די הסבר? איז זאגט ער, דהיינו משום שכדי להיות אלוקי בקרבי, שזהו פירוש אלוקינו, וואס מיינט אלוקינו? אלוקינו מיינט אלוקי בקרבי, אז די אלוקות האט א שייכות מיט דער מענטש, דער מענטש ווערט פאראיינציגט מיט דער מענטש, באופן גלוי, דאס איז זיין א מענטש קען טראכטן, א מענטש מיט זיין שכל קען פארשטיין אלוקות, וואו קומט עס? ווייל ס'איז דא א נשמה אלוקית, דאס הייסט, די נשמה אלוקית, די נפש האלוקית ווערט נצטייר לפי די חושים פון האדם, אלוקי בקרבי, אזוי ווי ער איז א מענטש קען ער האבן א שייכות מיט אלוקות. ווי ווערט אזא סארט זאך? וזהו אי אפשר כי אם על ידי צמצום. מידת שם אלקים איז מידת הצמצום. דווקא דורך די ענין פון צמצום קען ווערן אזא זאך אז ס'זאל זיין א א א א א ענין פון אלקינו אלקי בקרבי. פארוואס? דרך צמצום שכינתו בשני בדי ארון, די לשון פון חזל איז צמצום שכינתו בשני בדי ארון. איז דא פרעגט זיך א שאלה. לכאורה אינו מובן. ולמלוך לארץ כבוד. ואת השמים ואת הארץ אני מלא. ולא נזכר על זה לשון צמצום כלל. מדוע גבי בד הארון אמרו רז"ל צמצום שכינתו? דא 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 והיפוכא. מלא כל הארץ כבודו דער אייבערשטער געפינט זיך אומעטום. שני בד הארון בפשטות וואס איז די מעלה פון שני בד הארון? דא רעדט מען וועגן א פלאץ א הייליגע פלאץ די הייליגסטע פלאץ אין די וועלט. בית המקדש, קדש הקדשים, קדש הקדשים גופא, ממש בין שני בד הארון. איז בפשטות וואס איז די עילוי פון שני בד הארון לגבי די גאנצע וועלט? אז ס'איז דא מער גילוי אלוקות, נישט ווייניגער. איז דא וואס זאגט מען די לשון צמצום שכינתו בשני בדי ארון? דער אייבערשטער דאך, מ'קען נישט זאגן צמצום, מ'קען נישט טייטשן אז ס'מיינט צמצום שכינתו, אז אז די גאנצע וועלט איז נישטא קיין אלוקות בכלל, און דא איז על כל פנים דא צמצום שכינתו, ווייל מלא כל הארץ כבודו. קומט דאך אויס אז אלוקות איז דא אומעטום. איז אויב אזוי, דא וואס איז די מעלה אז צמצום שכינתו? ווי קען זיין אזא זאך? דאס איז דאך להיפך ממש פון די ענין פון שני בדי ארון. עס טייטשט אז הענין הוא כי הגם שנאמר את השמים ואת הארץ אני מלא, עם כל זה אינו מאיר בהם בבחינת גילוי, כי אם בבחינת העלם, שנקרא סתימה דכל סתימה. אין די גאנצע וועלט איז טאקע דא אלוקות איז דא אומעטום, אבער דאס איז בהעלם, דאס איז נישט בגילוי, מען פילט נישט די אלוקות וואס איז דא. אבער בין בדי ארון, בבית בדי ארון, בבדי ארון היה אורו יתברך מתגלה בבחינת גילוי. די אויפטו פון שני בדי ארון איז אז דארטן איז עס געווען באופן של גילוי. נישט באופן של העלם, געווען באופן של גילוי. וכמו שכתוב במקום אחר, איז גלייך מאכט ער א באווארעניש. דאס איז נאר צו פארשטיין די באווארעניש, וועל איך דערמאנען א זאך וואס איך וויל נישט אריינגיין אין דעם בפרטיות, נאר א זאך וואס מ'האט שוין גערעדט אמאל וועגן דעם באריכות. דאס הייסט אז בכלל אין עולם הזה איז, דאס הייסט אין אונזערע מושגים, וואס ווען מיר, ווען ס'איז דא א זאך וואס איז נישט בגלוי מיינט עס אז ס'איז נישט פאראן. שוין גערעדט וועגן דעם באריכות גדולה אמאל, אבער דאס איז נישט נישט די ארט אריינגיין אין דעם צופיל בפרטיות. אבער בכלל לאמיר זאגן, א מענטש, ס'איז דא אור השמש. אויב אור השמש לייכט נישט אין א צימער, ווייל ס'איז דא א וואנט דארטן וואס פארשטעלט אויף די אור השמש, די טייטש איז אז די אור השמש איז פשוט נישט אנגעקומען אין די צימער. נישט די טייטש ער איז דא אין די צימער נאר ס'איז לייכט נישט, ס'איז נישטא אין די צימער. דער אמת איז, אזוי ווי מ'האט גערעדט אמאל אויכעט, באמת איז מער ווי דעם, אפילו מ'וועט נעמען א טישטעך און פארדעקן א טיש, די טייטש איז אז די הבהקה, דער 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 יא, דאס וואס ס'שיינט די טיש איז פשוט נישט געגאנגען ווייטער, ס'איז נישט, ס'איז פארשטעלט אויף דעם, ס'איז נישט דא. יעדע מאל וואס א זאך איז נישט בגילוי מיינט עס אז ס'איז נישטא. איז אויב אזוי, וואס מיינט עס אז מ'זאגט אז בכלל דער אייבערשטער איז טאקע דא מלא כל הארץ כבודו אבער נישט בבחינת גילוי? אויב אזוי קומט דאך אויס אז ס'איז נישט מלא כל הארץ כבודו. מ'זאגט אז דער איינציגער ארט וואו עס בגילוי איז בין שני בעדי ההרים. גאנצע וועלט איז אין אן אופן פון סתימה לכל סתימה. איז עס קומט דאך אויס נישט באמת מלא כל הארץ כבודו, וואס איז דער טייטש? איז זאגט ער, כמו שכתוב במקום אחר שבאלוקות אין שייך כלל ענין הסתלקות והתפשטות כי אם העלם ענין העלם וגילוי. ווען מען רעדט וועגן דער אייבערשטער איז בכלל נישט שייך די גאנצע מושג פון פון הסתלקות און התפשטות, אזוי ווי אור השמש וואס איז אדער איז דער מסתלק אדער מתפשט. מען רעדט וועגן אלוקות איז דער גאנצע שאלה לכתחילה וועגן העלם וגילוי, עס איז טאקע אלעמאל פאראן אינגאנצן, נאר ס'איז דא ערטער וואו ער איז נישט נרגש, וואס די מקבלים פילן אים נישט, אבער ער איז דא אינגאנצן דארט און אויכעט, שבאמת את השמים אני מלא, רק שבבחינת העלם. אך בבית בד ההרים היה מאיר בבחינת גילוי. ס'איז דער אויב אזוי קען מען טאקע זאגן אז ער איז טאקע מלא כל הארץ כבודו, נאר די נפקא מינה איז אז בשתי בד ההרים איז ער בבחינת גילוי. ער גיט א משל פאר דעם, ווייל מ'דארף האבן א משל פאר דעם, ווייל דאס איז נישט, אזוי ווי מ'האט געזאגט, אין בכללות אין עולם הזה איז מערסטע, אויב א זאך איז איז נישט בגילוי מיינט עס נישט פאראן. דא וויל ער זאגן אז די חילוק פון כל העולם כולו צו שני בד ההרים איז נאר א חילוק פון העלם און גילוי. איז גיט ער א משל פון א זאך וואס איז טאקע דא אינגאנצן אין אסאך ערטער אבער אין איין ארט איז ער בגילוי אין די אנדערע ערטער נישט. זאגט ער, כמו על דרך משל באדם המחשבה מאירה ברגל גם כן כדלהלן. זעט אז מחשבה איז מאירה ברגל גם כן. וואס איז די ראיה? פשוטע ראיה. מיד כשעולה במחשבה אז מען זאל זיך רוקן די פוס, איז רוקט זיך די פוס אן שהיית זמן אינגאנצן. איז איז דאך א ראיה אז ער איז דארטן, אז די מחשבה איז שוין דארטן, ער קען האבן א פעולה אויף די ארט. ער איז דארטן, אויב ער וואלט נישט געווען דארטן וואלט עס געדארפט נעמען צייט ביז ביז זיין פקודה קומט אן אין די רגל. איז ער יא אין די רגל. ס'איז די מחשבה דא אומעטום מיט די גאנצע גוף. אבער אך כשרגל הוא בבחינת העלם ומקיף, מ'וועט נישט זאגן אז די רגל פילט די ענין פון מחשבה, ער איז דא אבער נישט אין א אופן פון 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 גילוי. עס איז אין א אופן פון העלם ומקיף. וואס מיינט דאס העלם ומקיף? ער איז דא אינגאנצן, אבער ער דערהערט עס נישט. מצד די מחשבה איז ער דא. מצד די רגל, וואס פרעגן די רגל צו ס'איז דא מחשבה אין אים צו נישט, ער ווייסט נישט וועגן מחשבה. מצד די מחשבה איז ער דא, און דערפאר טאקע ווען די מחשבה איז האט א ווען מחשבה איז פועל אויף די רגל, ווען ס'איז עולה מחשבה צו צו רוקן די רגל פועל'ט עס, ווייל ער איז טאקע דא. אבער מח איז מאיר בבחינת גילוי ממש. סאו די חילוק פון די מח און די רגל איז נאר צו ס'איז בגילוי צו נישט, נישט א חילוק צו ס'איז פאראן צו נישט פאראן. דא אין די רגל איז ער אויכעט, אין די מח אבער די מח אליין דערהערט די מחשבה. יא, ער איז א מקבל פון מחשבה, מח דערהערט, מ'טראכט דורך די מח. טראכט דורך די מח. דאס איז ער איז אליין א כלי פאר די ענין פון מחשבה. ס'איז נישט נאר אז ער איז אז לפועל ממש איז די מחשבה דארט. ולא בבחינת העלם ומקיף לבד, כמו שכתוב בזה באריכות בדוגמת ויקח קרח. אקעי, יעצט אזוי. איז וואס האט עס צו טון מיט לשון צמצה שכינתו בשני בד ההרים? דאס טאקע פארענטפערט די חילוק. בכלל, אויב מלא כל הארץ כבודו איז וואס איז די חילוק פון בכלל כל הארץ צו בד ההרים? האט ער פארענטפערט די חילוק איז אז ער איז טאקע אומעטום איז ער טאקע דא אבער נישט בגילוי בשני בד ההרים איז ער בגילוי אבער אויב אזוי איז נאך אלץ נישט פארשטאנדיג וואס מ'האט געפרעגט פריער פארוואס זאל מען רופן פארוואס זאל מען נוצן די לשון צמצה שכינתו בשני בד ההרים ס'איז מער בצמצום בשני בד ההרים ס'איז מער בגילוי וואלט ער געדארפט זאגן גילוי שכינתו בשני בד ההרים וואס זאגט די צמצה שכינתו? והנה כדי שיאיר אלוקותו בבחינת גילוי אי אפשר כי אם על ידי צמצום. שזה הגילוי וצמצום אצלו יתברך, כמו הדיבור על דרך משל, זהו גילוי והשפלה וירידה לגבי הרב. אזוי א פשוט'ע משל. ס'איז דא מחשבה ס'איז דא דיבור. פרעגן אזא שאלה, וואו איז דא מער גילוי? אין מחשבה איז דא מער גילוי צו אין דיבור איז דא מער גילוי? ווענדט זיך פאר וועם אליין, פאר וועם? פאר די מענטש אליין. ווענדט זיך פאר וועמען. אה זייער גוט, יא. פאר די מענטש אליין איז דא מער אין מחשבה איז דא מער גילוי. איז ס'לייכט מער די שכל אין מחשבה. וואס ער גיט אראפ בדיבור קען ער קיינמאל נישט תבנא דליבא, דער אמת'ער די דקות'דיגע הרגשים און דקות'דיגע השכלות קען מען נישט אראפגעבן אין דיבור. אין מחשבה לייכט עס יא, אין דיבור קען מען עס, אבער מחשבה. איז נאר בגילוי לגבי דער מענטש אליין, לגבי דער עליון, לגבי דער תחתון, לגבי דער מקבל, איז מחשבה איז אינגאנצן בהעלם. איז כדי ס'זאל זיין א ענין פון פון גילוי כלפי יענער, כלפי א נידריגע מדריגה, דארף עס קומען דורך א ענין פון צמצום. ס'איז נישט נאר אז בפועל ממש איז עס אזוי, אז בדיבור קומט עס אראפ, ס'איז א כלל, יעדער גילוי קומט דורך צמצום. אזוי ווי מ'וועט זאגן למשל, וועט זיין א רב וואס לערנט מיט תלמידים. עס קען זיין איין רב איז מגלה אלץ וואס ער וואס ער ווייסט. ער זאגט איבער אין די שיעור זאגט ער אלע פלפולים אלע עניינים אלץ וואס ער פארשטייט זאגט ער אין די שיעור. נו, איינער וועט זאגן דער רב איז א גרעסערע ער איז מגלה מער. ער איז מגלה אלץ. דא אן אנדערע רב וואס לערנט מיט תלמידים און ער זאגט נישט אלע עניינים ער זאגט נאר וואס ער האלט עס פאסט פאר די תלמידים. איז דער ערשטער רב לכאורה מגלה מער. דער אמת איז אבער אז דער ערשטער רב איז מגלה מער, אפשר בפועל ממש איז ער מגלה מער, אבער די תלמידים אליין ווערן מבולבל אינגאנצן דורך דעם, און זיי נעמען אן זייער ווייניג, דווקא דורך דער צווייטער רב איז איז ביי זיי דא מער גילוי. דאס הייסט כדי אז א דבר תחתון של תחתון מדריגה זאל קענען אננעמען א העכערע ענין, איז דער איינציגער וועג ס'זאל זיין ביי אים א ענין פון גילוי איז דורך א ענין פון העלם. אזוי ווי א אור השמש, איינער קוקט אויף די אור השמש ווערט ער בלינד, ס'איז דא צופיל אור, מ'וויל קענען האבן דער אור, מ'קען וויל קענען האבן די מעלה פון אור, דארף עס זיין מער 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 מצומצם, עס איז מער מצומצם קען מען עס אננעמען. דער אלטער רבי רעדט אין תניא אז אז יסורים קומען פון פון יוד קיי פון א העכערע מדריגה, פארקערט וויבאלד דאס איז א העכערע מדריגה אין אלוקות, ווען ס'קומט אראפ למטה איז נישטא קיין גילוי, מ'זעט פארקערטע עניינים פון אלוקות, ס'איז די ענין פון יסורים, וואס? ו' קיי איז דא איז איז נישט יסורים, ס'הייסט אשר ת גבר שתיסרנו קה, יסורים קומען פון יוד קיי. ו' קיי איז עלה איז גילוי אלוקות, יוד קיי איז העכער ווי ו' קיי, אבער אף על פי כן ווען ס'קומט אראפ איז עס דווקא פון א ענין דאס איז א ענין פון פון יסורים, דאס איז היפך גילוי אלוקות, ווייל ס'איז צופיל אור, פארקערט איז קומט עס אין א אופן פון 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 שבירת הכלים, אין א אופן פון היפך הגילוי. איז די זעלבע זאך איז דא, אזוי ווי למ למ דקדא וואס זאגט אז על דרך זה להיות נקרא אלקינו ממש זהו על ידי צמצום, איז דערפאר טאקע אז שני בדי הארון דאס איז די אלקות איז דא אין גאנץ וועלט, אבער שני בדי הארון איז די מעלה איז אז צמצום שכינתיה, דער אייבערשטער האט געמאכט א צמצום אז עס זאל קענען אראפקומען אין א אופן פון גילוי, עס זאל נישט בלייבן בהעלם. איז דאס איז די תירוץ פארוואס דווקא ביי שם אלוקים זאגט מען אלוקינו, ביי אנדערע שמות האט מען נישט די ענין פון אלוקינו. ווייל ביי אנדערע שמות וואס זייער ענין איז נישט מידת הדין והצמצום, איז קען עס קיינמאל נישט ווערן אלוקינו, ס'איז נישט אונזערע, ס'וועט לייכטן די אלוקות, אבער ס'איז נישט אונזערע ענין, עס איז מחשבה ברגל. די רגל איז דא מחשבה ברגל, אבער די רגל האט נישט מחשבה, עס פרעגן די רגל ווייסט ער נישט וועגן די מחשבה, אלוקינו מיינט ס'איז אונזערע א זאך, אלוקות לייכט לפי ערך אונזערע חושים, מ'זאל קענען האבן א נשמה וואס פארשטייט אלוקות, וואס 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 פילט אלוקות, לפי די ערך די חושים פון פון די גוף, דאס דארף זיין דווקא בצד שם אלוקים, דאס אן אנדערע דאס קען זיין דורך דווקא דורך שם אלוקים, ולכן לא נזכה בחינה זו על כל השמות כי אם על שם אלוקים דווקא, דווקא דורך שם אלוקים. איז ממילא איז איז פארשטאנדיג פארוואס זהו ענין התשובה אחד להיות בחינת אלוקי בקרבי, ממילא קומט דאך אויס אז וויבאלד אז די נשמה שבגוף איז אזוי ווי מען האט געזאגט פריער וואס די נשמה שבגוף דאס איז די מדריגה פון שם אלוקים, און וואס האט די מענטש לכתחילה נאר געהאט א שייכות צו נאר צו דער מדריגה, צו אנדערע עניינים האט לכתחילה נישט געהאט קיין שייכות. דאס איז למעלה למעלה ממנו, מ'וועט זען שפעטער, מ'קען עס ממשיך זיין דורך די ענין פון מצוות, אבער בעצם וואס האט א מענטש מיט דעם? דער אלוקות איז געווארן נתצמצם לפי ערך זיין גוף, האט א נשמה שבגוף, אבער אנדערע מדריגות האט לכתחילה נישט קיין שייכות צו דעם. איז מילא ווען ער טוט אן עבירה וואס האט ער אויפגעטון אז ער זאל נישט האבן קיין שייכות מער מיט שם אלוקים, אין אלוקי בקרבי, איז מילא וואס איז די מדריגה פון תשובה, די ערשטע מדריגה נאכאמאל ממשיך זיין שם אלוקים. אקעי, מ'וועט ממשיך זיין נעקסטע מאל.